Tere siit, Tandi rahvas! Ma loen teile ühest neljast mandrimaa neiust, kes vanasti, kuidas öötakse nõukaajal, suunati Saaremaale ja nad olid väga nördinud sellest. Neli haritud mandrimaa neidu, kõik ühtviisi kaunid ja kenad. Nad nutsid üksteise võidu ja nuuskasid nördinult mina. Õpingud, need on nüüd ometi möödas, kuid nüüd sellest kõigist on kasu. Nüüd nene Saaremaale sääskida söödaks, kas selleks meil õppida tasus. Hüppa ja kargasel kiride kukil, rongesel üldse ei ole, ainuke tehnika tuulike kukil ja ega seal bussigi ole. Saar on nii väike, seal uppude võime, ka isa ja ema on mures. Kui tuleb üks suurem ja tugevam laine, karsumdi, me oleme meres. Miks me küll mandrimaal mehele ei näinud? Võtjaks oleks ikka sandmine, siis poleks sinna meid suunata võidud, nüüd võta kohver ja mine. No ega me seal ole nädala noksu, eks tõdrukud, ega me põlga. Ja kui leiame sobi on öksu, siis laseme Saaremalt jalga. Kuid saarele jõudes nad nägid, et siingi käib elu just nii nagu mujal. Kõik sugu masinad sõidavad ringi ja busse nii palju kui vaja. Siin ronge küll pole, kuid selle eest lennuk viib mandrile mitu korda päevas. Nõnda on rinnuna pilvede kannul, ka saarlased lennanud taevas. Kes aga tahab sõita ka töölisel merel, kas traallaeva pardel või paadis, siis kalad on pardades paadi järel ja laine on reelingust saadik. Kes aga maitsend on Saaremaalesta, see sõbratub saardegi külla. Juhu angerjad neid ei sugugi pista, kui maitsed siis keele viib alla. Tüüpus ja usinus, noormiste naljad, need kõik on nii saaremaised. Ja mandrima neidudest kõigist neist neljast said töökate saarlaste naised. Nii kukku oli see. Ja nüüd on veel üks, teil on näha üsna rõõmsad näod ees, et te polegi kurvad. Ja kui on elurõõmus meel, see teid aitab elu teel. Elurõõmsal murepäevad kiiremini mööda lähevad. Elurõõm kui vettevoog, mis kunagi ei teatu. Elurõõm on allikas, mis talvelgi ei jäätu. Elu on kui sebrad riibud mustad valged reas. Mustad need on murepäevad, valged aga head. Kui neid valgeid riipe enam venitada saaks, siis ju musta üsna vähe välja paistva jääk. Elurõõm kui päikse valgus aitab elada. Elurõõm on vajalik kui vesi, õhk ja maa. Olgem rõõmsad ühes koos, see kõigile tu pead, sest elu rõõmu raha eest ostma me ei tea. Aitäh! Ja nüüd teie kunagise hiilguse ja linakombinaadi mälestuseks tantsivad Rukkilille naised rahvatantsu ketlamas.
nii rahvalikest tantsudest. Sõnu ja laulavad kaasa. Ma tahaksin kodus olla, kui õunapud õitsevad ja nende roosakad õied mu juukseid õivad.
sahistab. Ma tahaksin kodus olla, kui kasemets kollekab ja tule parta Evo põlvil nõuda poole purjetab. Ja tule parta Evo põlvil nõuda poole purjetab. Ma tahaksin kodus olla, kui lume vaib kata. Ja kuigi Rukkilill on läbi aegade olnud inimkaasle ja liik ja põllulill, siis nüüd tantsib Rukkilill teile tantsu metsalilled.
nüüd viimast korda ja ainult teie äär.